Aduh, aduh, napi niki, napi niki? Ledakan, ledakan macam ni. Eh, napi niki, napi niki? Di Jago Tunggul ada nak negak bojog apa belum tu? Wih, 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 wih. Di Jago Tunggul ada nak negak tu. Sira, sira niko, sira puniko. Saru, saru, saru. Nika kaki balian sira. Sira niko. Saru saja. Kaki balian dadap ngucap. Gedé basa. Gus, Gus. Mawi desti. Aduh, Mimé. Gitu, gitu. Gedé basa. Gedé basa, Des. Aduh. Tuh nih, ngai kéné jani gering agung, gering agung. Amak-amakan. Nih, ngai sakit Sukasti. Mapi, mapi, tuara rungu. Béh, mapi-mapi sing rungu ya. Eh, nih. Wéh, gedé basur, gedé basur, cai. Tuun, lem di Jago Tunggul. Tuun, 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 di Jago Tunggul, baik, baik, baik. Suba nawang. Penresian Niluh Resti Narayana. Mangké kesaktian Déwa Betawa. Ini kaki balian pun awang, mirip Cari dulu. Mara bisa dadi bojog. Pih, mara bisa dadi bojog. Oh, jit. Jit. Gedé marajah bat orang tukang. Yang gedé mara bisa dadi badé tumpang selikur. Ditu sebab beteng jago kudu marajah. Wéh, kadi rasa dadi badé tumpang selikur, ditu mara saja. Nah. Wisésa Gedé Basur. Yang dadi di kaki, megahan gedé uling dini. Aduh, ya nah, saja, saja, patut punika jero balian, ya, sawiréh. Sunat, cemekat. Gedé Basur. Ini gelaran Liak Sari. Nah, jero balian. Kawisésan kuburan doang. Patut. Oh. Panugrahan pada orang. Patut, panugrahan. Yang gedé sejak megat. Bulan dini dot lakar matiang Sukasti. Pang taén. Liak Sari ketemu kelawan Desti Luh Nirantara. Nah, Pang taén, Liak Sari ketemu, Pang ketemu, Pang taén, dados siki. Saya takut tebal. Dan di Gunung Mas, usuang ngejang. Jangan. Inggih. Aduh.